Yes, mashabiki maitũ, nĩmũtũmĩsye namwĩa ũmũnthĩ nũla mũthenya twĩ na mũndũ ũkwĩtwa Kenny Bizo Mũkamba Internationali, na Mũkamba Internationali aendee na ũtũnenga story ya mwĩanĩle wake kana story ya journey yake katika industry. Yep. Na tũkũnĩte maũndũ nesa. Tafadhali mashabiki maitũ, nĩnĩendee no mwona mko locked in kabisa. Tafadhali twende kũneenania vaya katika comment section, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmwatũtavya mwendee no twĩlwela mwĩ ngalĩko ĩva, kana tũkũnĩte maũndũ ata. So mashabiki maitũ, tafadhali, tafadhali, etha nĩndĩ for the first time ũlilikana, I mean, ũkomana naitũ, tũlike katika social media accounts sitũ vaya, katika YouTube mwĩtwĩthĩa vau Ekai Tũneene, katika Facebook mwĩtwĩthĩa vau Ekai Tũneene. Na kwenye personally no mwĩthĩ mwĩmbatĩa vaya katika social media accounts, Twitter wa, nĩtawa Robert Mue, ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ onesa. So mashabiki maitũ tafadhali, mashabiki maitũ tafadhali, nĩenda mwĩthĩe mwendee no tũtavya mwĩtwĩlwela kana mwendee no twĩthukĩĩsya kuma va. Ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ onesa. Alright. Ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Ken Bizo. Ken Bizo, karibu sana. Asante katika sana. Kilungu kitu cha kelĩ. Yes, sir. Na Ken Bizo, mashabiki maku, by the way, yeah, yani, wĩ mashabiki. Tũkwambie nĩ ngũtavise nakwĩa wĩ mashabiki ala legit. Yeah. Mashabiki makwendete piũ. Mashabiki loyal. Mashabiki loyal. Yeah. So, mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo. Yes, sir. Na yu woka Ilovi ĩ. Na itũkwonete ve wathi mwinĩte na mũndũ ũkwĩtwa Steven Kasolo. Yep. Mwamanyana ngani ata? Mheshimiwa. Mheshimiwa. Yeah, mheshimiwa, mheshimiwa, yu noka Ilovi, nye nĩ mũndũ wa biashara, biashara. Na yu nĩnamanyie noka Ilovi, yu twĩva nĩ kũng'ang'ana paa na vaye, nye na asyai, kenda wĩse twakwata fee. So I had to work out kipande yangu na wao pia pale, juu sasa tumeshakata biashara moja, ambayo ilikuwa ni hiyo ya uto tubidhaa. Saa hii haiko, ni sisi sasa na hii mambo na carving sasa. So, nĩo katika harakati syakwa, na peke ndo nambĩie kwĩkĩanga ngũa syakwa yuyu. Na yuyu wesaithia nĩ ngũa syakwa mostly syaĩ sya ndukanĩ. Mpaka hadi wa leo mostly ukiniona na nguo ya dukani ni ya maybe ya baridi ama zile zinini. Mostly inakuanga ni custom made most of my clothing. So, nye nambĩĩa kwenda va maziwa njoze tambala ya white, black, ange kuna kĩndũ, like, naifikiria tu inaweza kamaje nikae tu msanii, unaget? Ndio sasa ngepiga. So katika harakati kukakuwa kuna kikosi mob, watu wengi wanapendezwa na vile napiga look zangu. So nethwa nĩngũtea makai ma skulu, nĩngũtea makai kũũ ũtee wapi, na nĩto 750. Wapi, pa gĩtaki, gĩtaki, kĩsethĩa nĩnaombania kaindo nesa nĩna kamganji. So katika harakati, one of my clients, pap, it happens to be on social media, Steven Kasolo. Okay. Amenitext, "Hi, vipi, naweza pata t-shirt kama hiyo umepiga kwa post pale hivi? Nataka kama saba." I was like, "Hapana, na sio, you know, oh, ni, hapana." And hiyo enzi ni ile time Kasolo angefika mtaa ya kwetu, barabara kwanza ifungwe. Unapata? So, sikuwa na, huyu hapana. So, nika reply tu. Nikamwambia, "Yeah, unaweza pata." Akaniuliza, "By when?" Nikamwambia, akanipa namba, tuka exchange. Nikamwambia, "Tuma deposit." Deposit naona yalika. Yeah. Haya. Mimi saa hiyo, by the way, nilikuwa nimekuwa artist, nilikuwa wasee wengi walikuwa wanasema, "Ah, huyu kijana, huyu ndo the next, huyu ndo nini, nini." Juu nilikuwa nimepiga tayari collabo na msanii alikuwa anaitwa Redemption. Redemption, hiyo time song, alikuwa amepiga song ilikuwa inaitwa, imevuma sana, ilikuwa inaitwa, "Najua ulipotea sana, narudi nyumbani." So, after tumetoa Mungu ni Mungu, song ambayo nilikuwa nimeipigia maombi yake, nashukuru tu God ile neema alipea. Ikakuwa imechezwa sana on TVs, national TVs, wapi kule. So, nilikuwa najulikana sana urban. Nilikuwa najulikana. So, after tumewaiana na Solo, si tukakuwa sasa, nimekuwa sasa, mi ndo nitakuwa namvalisha. So, tukipiga shughuli wapi wapi, ananipea job fulani, naipiganisha, nampea Clad. So, anakuwa, Tuko bamba tu bamba sasa na yeye. Na yeye. Okay. So tukiwa tumeenda place, akipiga show anasema, na siku moja nikaenda event fulani, nikaimba song fulani, akasema, "Ah, na unaimba vizuri." Sasa akapanda, akaanza, akakuwa tukienda place anasema, "Na siku moja nitaimba na huyu kijana." So ikakuwa inani challenge, mi naimba urban music, na yeye anaimba ile nyimbo za nyumbani kabisa, unapata? Sasa ikani challenge. So I had to take a 3 days prayers. Nijue niaje, 'cause Solo ni a big name, na siwezi taka ku just juu amesema tufanye song, nifanye tu song enye haina mwelekeo. I need still to keep the Kenny Bizo in me. Unapata? So, si mi nikapiga shughuli na nikatoka. Mi hukuwa songwriter. So, nikaenda direct after Mlimani nilienda direct kwa studio, Jontes. Kufika, nilikuwa na record ya kaboys fulani song nilikuwa nimemwandikia. So, katika harakati ya ku twist, twist mic, nikaanza kuimba. Ngai wakwa no iwe ngwenda. No iwe ngwenda. Zile tu ma feelings, unapata? Nani, Jontes nilikuwa nimemchapia story ya Kasolo. Akaniambia, "Ebu Kenny kuja." Nikakuja. Akaplay. Kumbe alikuwa ana record nikiendelea kuni. Anambia, "Hii song ni ya nani?" Nikamwambia, "Ah, hizo ni zile vituko tu zangu mi hufanya. Si umenizoea tu." Ananiambia, "Ebu nirekodie tu hivyo." Inamaanisha aje? Nikamwelezea. "Ebu nirekodie tu hiyo hivyo vile ilivyo. Then unisikizie tu, tuunde nini vile iko." Nikakuja nikairekodi vizuri na akaunda beat. Baba, ikakuwa fit. Nikamwambia, "But then this can be a song." Nikamwambia, "And by the way, unajua kwetu hakunanga song kama hii. Unajua hii si eti ni ya huko ushago, na si ya huku, iko tu hapa, ni kitu unique kivyake. How about tupige kitu kama hichi kabisa?" Akaniambia, "Yeah." Hivyo ndo aka nini, nikaeka chorus, tukatumia Kasolo beats. Akasema, "Iko fiti." Kesho yake akadunda. Ũsu nĩwe wathi waku wa mbee wa Kĩkamba? Ũsu nĩwe wakwa wa mbee wa Kĩkamba. But each and every of my songs, lazima tu ningeka ka Kĩkamba mahali. Each of every my songs zenye nimekuwa nikifanya. But the first official song yenye nilipiga Kikamba mingi, then it was urban, but not urban, like, iko tu hapo, it's something of its own, ilikuwa that, and that's the song yenye at least ilinipea breakthrough in Kambaland. Na hapo ndo my new style yenye inaitangwa Kamba cha music, Kamba urban music, hapo ndo ilizalika. Hapo ndo ilizalika, from there sasa ndo tukaanza. Maybe ve mashabiki matesĩ wathi ũsu ũndũ wendaa. Maguze vanini. Ngai wakwa ĩno iwe ngwendae. Ai no iwe ngwenda. Ũmbumĩtye vaasa ĩno iwe ngwendae. Ai no iwe ngwenda. Nondwetye vaasa mwa no iwe ngwendae. Ai no iwe ngwendae. Aui no iwe ngwendae. No iwe ngwendae. Ati ũkilasya njaĩ na mũsyĩ wanĩkĩka kanevati. Ah, isu nyũmba itengwa kĩsululu ĩkongamwa vulando, eh. Ah, mũsyĩ naw'o ũtengwa kĩsululu ũkongamwa vulando, eh. Ngai wakwa, no iwe ngwenda, eh. Ui, no iwe ngwenda. Ũmbumĩtye vaasa mwa no iwe ngwenda, eh. No iwe ngwenda. Nondwete vaasa, no iwe ngwenda, eh. No iwe ngwenda. Yeah, kwa wale ambao hawasikii kama inamaanisha. Mashabiki, mashabiki maitũ yani. Twĩna mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo Mũkamba Internationally. Yes. Na amũguzĩa o wathi wake, wathi mainĩte na mũndũ ũkwĩtwa Mheshimiwa Steven Kasolo, wathi wĩtawa Ngai Wakwa. Na big up sana 'cause alini encourage sana, sana, sana. Kwa shughuli ambayo alikuwa anapiga, ile nilikuwa napiga na, yani, alikuwa supportive, alikuwa msee, alikuwa na support kenye nadu, na nashukuru Mungu sana. So, in each and every time, hata tupige shughuli wapi, mi hupenda sana kurecognize mwenye mtu ashai come through in my life, unapata? No matter what comes through ama manini, but I thank God. Steven Kasolo, big up, mazee. Hiyo song, it's a hit, up to date. Hakuna mtu anasikizanga, wagonjwa wanatoka kwa kitanda kama wanakimbia. Sasa hiyo amegonjeka. So nimeona hii wimbo ikiponya, nimeona hii song ikifanya mambo mingi kubwa zaidi. And I thank God for the inspiration. I thank the Holy Spirit kwa kunilead. Na thank God kwa kila kitu yenye amenifanyia through that music. Now, tũthi Mbesa Mavuti. Mbesa Mavuti hata ilikuja, Mbesa Mavuti ilikuja after Ngai Wakwa ndo nilifanya Loving You. Loving You. Wedding. Oh, Loving You. Ĩsu ya wedding. By the way, kangũtavya wathi ũsu waku. Wathi ũsu waku, eh. Loving You. Wathi ũsu waku nĩwathaũkiwe harusinĩ ya ya Robert. Harusinĩ ya Robert. Na wethĩa kwanza wa requestĩtwe. By the way, wa requestĩtwe nĩ Nĩ our mom, Reverend Jacqueline Nyamburi. Ah, nice. Sisi, kwanza, nũlikana tũinena naku nakwĩa, yeah, wambĩa wĩendete Mombasa, wĩ Mombasa. Yeah. Asiti, yani, Ken Bizo. Nienda kuona Ken Bizo. I wish ningemanage. Kwanza, nilitaka sana nifike hapa, panaitwa aje hapa karibu? Blue Springs. Blue Springs. Oh, yeah. Nilitaka sana nikuje hiyo surprise kimpango. Juu nilikuwa nakwambia si uko sure kama nitamanage, but now one two zasi kani. Ah, haina problem, haina problem. But Ken Bizo wĩthaa wakwa, so, wĩthaa wakwa. The funny thing about Loving You, it wasn't a song yenye nilikuwa nafaa ni release. Haikuwa wimbo nilikuwa ati nilikuwa nimeitoa. Yeah, iende. I like vile naweza imba wimbo niseme, "Ah, hii nimeachilia." That was my song. Na ikiwa my song, it was for my mamas. It was a surprise song for her. 'Cause the first time alisikiza time ya wedding tu, time the moment tumeambiwa nini nini, alafu Namba kutunge tena wa nini, Ken Bizo, Ken Bizo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. But ũsu ngwenda ũmĩw'a mũyo. Ingwenda ũmĩw'a mũyo. Wathi ũsu wa Loving You, wainĩte your wife? Yeah, it was, nilikuwa nimeimba, niimbe siku ya wedding yangu. Ni surprise. Before ũvike wedding. Before ũvike wedding. Mwakomanie ata na kĩveti kyaku? Iyo ala makũlyo maku nĩwambĩa yu. Tũkyakatumanĩte vaasa mũno. Yu nĩ mũshamba, yu nĩ no shamba ũsu wa kuma ũshako yu. Noka yu mitaani, one, two, three. Yani we ndomaanisha kĩveti kyaku nala matwĩkaa akũthambĩtie kana Ĩndĩ no waona visa syakwa na mama. Tuona no apigĩte dress yĩngĩ ĩpigĩte va, yani mũcheki ange mwĩa vipi slay queen. Na kwanza isu ngũnĩte mwana nololo ya ngitĩ, ndiye ya ngitĩ. Yai vau yapigĩte va kabisa kuku na kuno ngwĩsa kũtũmĩa ngo. Kumbe nekĩte nololo ya ngitĩ nakwa ndiũmanya. Akwĩ tũkitĩ tũmwĩtaa ĩ, tũchiwawa tũũ twa Ilovi, nakwa nethĩa nĩ yayo vandũ. Nasya kia nani mwana o chain ndikĩkĩseo. Kĩĩ kyaĩlĩtwe vya mũsanii. Kĩĩ na mũsanii zinaendana. Nambya kwa. Nasya ĩno nake baby girl ambo nako. Ai, wethĩa basi. Yani ũkambona numĩlĩte, tumĩte kwa best yako ĩtwa DMS, na hivi sasa tuosiwe mwana wĩtwa Deno. Chipia D. We, mwa katona tutembea tu mwana wake, nikite nolo, luye kuna pa, mwa, mwa. Ndiasoma na, nesoma na later esi atu. So, tumanĩte vaasa na wife, eh? Nũndũ yu, as friends, tumekaa 2 years kama marafiki, like friends, like we are friends. Yule friend, rafiki, one, two. Hakuna ati, oh, ana ndina. Kila tuko yayeka sio design, ona ndiye kana nĩ kakwa, kana, like ndiye sila sia. Haikuwa inakuja, una get? So, after, tukapiga dating ya 3 years. We? Nikasema, eka kĩkĩte, eka kakethela yakwa, yani. Nakĩtoka twĩkĩthya kana kakwa, nakĩtoka twĩkĩthya kakwa ka maisha. Naketela. Ngila cia ngili kũu ngĩkethĩa ndiĩthĩa nyũmba yakanĩte. Flower. Stima ila, I think. Like, so, yu kawali. Tafadhali, mashabiki maitũ, nĩenda ũtũtavye. Mashabiki ala matwanĩte, na ala matatwanĩte, nĩenda ũtũtavye, mwĩkalĩte na mwendwa waku miaka yana. Yeah. Tulika, tulika, tulika. So, wow. Hiyo song ilikam, like, me personally, mi hujiexpress sana through music. Yu keka interview no tũkũna through wathi. Ũsele nĩ mini interview yaku tene sana. Like, nimeshakupa everything. Yeah. So I feel so comfortable when speaking out my heart through music. So, na yu ĩvinda yu ĩnjunya kawathi kuya ĩ. Ni ile saa sijui, oh, secular, gospel, secular, you get, eh? Yu nakũna masavu ma, well, isn't love in the Bible? Mbona mnatufanya tuna feel ni kama nikitaka kuimba like a love song, nahisi ni kama natoka katika Ukristo. Nilikuwa na hiyo vibe. So nikasema, "I'll just do this song for my mamas." Na ikae. So, after sasa kule, DJ wangu alikuwa ni huyu MCA mwenye alikuwa anasimama hapa CBD, Rimshot, DJ Rimshot. Rimshot, Rimshot. Was my official DJ. Mazee, that guy tumetoka mbali, wewe. Rimshot. Rimshot amekuwa best yangu kutoka kitambo. Nikipiga hizi charity events and all that. So, Rimshot, yeye ndo peke yake alikuwa na hiyo song. So nikamwambia, ikifika hii time tunaambiwa now we can walk, nini, nini. After tushatangazwa, after nimefanya, you may now, ehe, na nini, tupigiwe, nieke hiyo song, niimbe ni tukienda kukaa. Hivyo tu kipindi ikafika, my pastor wangu, my spiritual dad, Reverend Nyaga, is a hyper, like, He motivates me, like, ananiekanga roho juu all time. Same na huyu mwingine, Pastor Kimani. Thank you so much. Big up to those men of God. Sasa, tumepigwa, mziki imewekwa. Mtu wa kwanza kuhype, Reverend akainua. Ai, ai. Ai, nikawa, okay. Nĩweesĩ ve na plan. Alikuwa anajua tu kuna kitu nitapiga, but hakuwa anajua inakaaje. Nikapewa mic. Love is a beautiful thing. Ukimpata yule mnaefaana, nishampata wangwe, nimwita ila yakwa ya wendo. Nishampata wangwe, nimwita ila yakwa ya wendo. Na manye ũnyanyae nĩ kĩndũ kĩ vata, ngasya nĩ ũsũvĩe. From day one, day two, day three. Na hiyo siku tunafunga ndoa. Like, I was like, "What?" Reaction ya ili hata. Kwa, that was my first, hiyo ndio ilikuwa wedding yetu ya kwanza. Na reaction ya Reaction ya mama? Yes. She was, alikuwa machozi yote. Kwisha atoka, like, she didn't expect. Then it was, ilikuwa ni something, okay, kwetu, like, kwetu wedding kwetu haikuwa ishaifanyika. Then ilikuwa tu hakuna, like, hizo mavibe tu za ushago. Huwa sipendi kuongelea about that shit. So it was, ilikuwa kitu unexpected. Kitu ndo hiyo imepigika vizuri. Tuko poa. Saa hiyo naona nimeoa my best friend. Na feel niko fiti. Nimepiga track. Nikaimba yote, nikaenda nikaketi. Kulikuwa ka video. Tulikuwa ka video kalichukuliwa. I think Kasolo ndo alichukua video, then nikamwambia nitumie. Nikaeka status. "Hiyo song ni ya nani? Hiyo song ni ya nani? Hiyo song ni ya nani?" Solo ananipigia, ananiambia, "Kuna watu wanauliza hiyo song ni ya nani, nataka niwatumie. Iko wapi? Iko YouTube?" Namwambia, "Hii song hapana, haiko mahali popote." Nikapatwa psych. Jamaa anaitwa K Thomas. K Thomas akaiona. K Thomas, unamjua, I guess? K Thomas, K Thomas ni sasa ni videographer. Akaniambia, "Wewe buda, hebu nitumie hiyo audio nikundie lyrics, weka hii kitu kwa YouTube." Nikamwambia, "Nieke." Yani the pressure ilikuwa kwa see, juu huwezi tumia kila mtu song. Nikasema, "Ah, wacha nieke audio." In hiyo night ya tumemaliza wedding, nilieka the following day. Na hiyo night ya following day ndo nilikuwa na travel kwenda honeymoon. Kabla nifike honeymoon, kesho yake za asubuhi, song ilikuwa 19,000 views na ni audio. I was like, "Okay, what's up?" Yani, it was the first song yenye ishai boom, like, hivyo tu kivyake. Na sijai push, sijaifanya nini, imeenda. Hey, baba, song ikatembea. Ikatembea. I was like, "Okay. So you mean, guys, you mean you love this song na haikuwa yenu?" Watu wakaanza kuitumia. So nika feel, oh, kumbe through, ni watu wengi hutaka kuongea through songs. Ni wengi sana. Unapata kuna mtu anataka kuongea kitu fulani, but he can't speak it out. Hii song imewakia out marriages kibao sana. Napigiwa simu hivi, testimonies zenye zimetolewa za marriage. I wish ningekuwa na channel ya kusemanga tu ma testimonies za through music, vile ina come through. Mtu anasikia anasema, "Mazee jo, mi nimekuwa hivi nini nini. Wife alikuwa ashakusanya nguo zake, nini nini. Mi nikaeka tu hiyo song, nikamwambia, 'Sikiza hii kabla uende.' Wife amerudi, mazee, nakupigia tu simu kwambia thanks for this. Like, I just wanted to say that to her, but nashindwa nitaisemaje." Unaget? Hivo, man. So, kutoka hapo, song ikakuwa, nikatoka hapo, mwenye alikuwa msimamizi wangu wa harusi ni video director wangu. Naitwa Truka Media. So, Martin akaniambia, "Man, hii song shoot." Nikamwambia, "Hapana, ngoja kidogo." Si mi kwanza tukasafiri, tukaenda, nikaenda tena, nilienda Mombasa honeymoon, then nikaenda tena Uganda. Tukapiga shughuli huko for like 2 months, then ndo nikarudi. Kurudi, ndo sasa tukashoot. Now, tulishoot some parts nikiwa, kabla niende. Then after nimerudi, ndo tukashoot the final parts. Then tukarelease. Watu walipenda. Song ika blow tu hivyo, weddings, natumwa videos, watu wanajibamba na track. Na hivyo hivyo ndo watu wakaanza kuniambia, "Nakuhitaji ukuje kwa wedding yangu kama MC, alafu tuimbie ile wimbo yako. Unaweza?" Sasa Kenny Bizo brand ya u-MC sasa ikaanzia hapo. So nikakuwa bado napiga MC, nashikanisha na muziki. So I do the song kama discount to all my clients wenye huni book kama nini. Then kuna sister yake, nasikia yani, nasikia mama kuna mahali amenifikisha, nataka tu, nakumbuka tu vile tulilink up, tulimeet. Naileta as a song. Kuna kitu ambacho nataka kumwambia. So soon I'll be releasing another love song. Hey, hey. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ tũendee na mũndũ ũkwĩtwa Kenny Bizo, Mũkamba International. Yeah. Na aendee no tũnenga story yake. Nĩwatũtavya wathi wa Ngai Wakwa, ũla ũndũ wathi ũsu wokie. Nĩwatũtavya wathi wa Loving You, ũla ũndũ wokie. Yeah. Nĩenda tũtavye ũvoo wa mbesa mavuti, nũndũ wĩsĩ ena mbesa. Mũndũ ũkwĩtwa Kenny Bizo ena mbesa. Nĩ mwewe yu tayari nũkwĩka MC, nũkũta manyanya, bado ti ũtesaa manyanya. Oyu ona ngwetyo vanda ikundi. Nĩvandĩte yu ikundi. Tio mwewe nyi mashabiki. Kundi, matikitiki, syĩtwa ta malavaya. Malavaya imo. Nĩvandĩte. Tafadhali, mashabiki maitũ. Mbona yu Akamba, yani broiler. Yani Wakamba broiler ni wengi sana. Eri mashabiki maitũ, tũendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Kenny Bizo. Yes, Kenny Bizo, Mũkamba International. International. So, tũthi vaya katika YouTube channel, tafadhali. Subscribe. Tu subscribe, tu subscribe, tu subscribe. Tũimwatĩĩa vaya katika social media accounts yake, etawa Kenny Bizo, nde masyĩtwa mengi. Yeah. Nakwa nyie nĩtawa Robert Muoyo, wathi Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, yani nĩ vau. Wathi pia katika channels, kana wathi katika YouTube, nĩwĩtha ũitũkwatĩa vau, ekai tũneene, katika Facebook, katika Instagram, ekai tũneene, ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Katika comment section, tafadhali, comment section nĩtũkwenda kuona mwende no tu watch kuma va. Tio nĩũsomea kadhaa va. Mwando nzomea. Charity K Queen, very impressive. Say hi to that guy. Nimesalimika sana. Liz Peter, nimekucheki. Rose Peter, nimekuona. Wĩ mũseo Kenny, asante sana. Lizzy, Lizzy, ninakuona. Mary Mumbe, karibu sana. Frezi Mike, Kiwati safi, nimewapotea, naona mnatucheki kabisa. Nari the boy, Joshua Makau, Andre Banda, Manu. Asanteni sana, ni aingi sana. So guys, thank you so much for watching, thank you so much kwa kutuangalia. Tuko pamoja na nyinyi ndani ya PPTV. Ekai tũneene. Twende nonea, tutumwani. Tũneenete nesa na mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo, Mũkamba International. Yes. So, Ken Bizo, kuma vau woka umia wathi wa Mbesa Mavuti. Nambi unya Masati. Oh, Masati. Loving You na kuna Masati, amba kwetela Masati, Masati. Hata Satani. We Satani ũngwatya Masati ke. Ai, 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 ai. Nĩũkũlya ũngwatya Masati ke. Ai. Masati, Masati ke, nĩweta vala ve tata. Mwana ũsu woni o Satani, ai. Atonya kwata Masati. Yo mbosi ndokia ambambia mbwa. You after wedding. After nunya wathi ũsu. Kase ndokia mbosa. Angwata. Eka ngimangĩthya ũkũta. Nĩkũ wapi? Riki, shiki, tiki. We! Nekũlya ndina, Yeova wasisya o Yovu ũngĩ, wethĩa no inye. Yani, mateso wethĩa nasya, ĩndĩ wĩtha, Yeova avangĩthisye, yu nĩsũandĩkwa ĩvukunĩ yĩngĩ. Nĩtwe Yovu wa kelĩ. Msanii, msanii, msanii. Kuja kidogo, tafadhali. Kuja. Inaendelea. So, nakũlya, what is? So, naĩ na mawĩsĩlo maingĩ. Naĩ na mawĩsĩlo maingĩ. But I thank God nilimanage. Nilimanage, nilimanage at least kuwai. Na twavĩta. Lakini nainoka wathi kau, nĩkookie ĩvinda yu yangĩkũlya ĩngwatya Masati nĩkĩ. Lakini nethĩa ũvuanio woka wambĩa, maũndũ maingĩ ũkwona makwĩkĩka, ũũ makwĩkĩka, nĩ Satani ũkwete control. Manu, na maũndũ maingĩ mĩsyĩnĩ makwĩkĩka, ũũ makwĩkĩka, nĩ Satani ũkwete confusion. Na kainingĩ, amakwete ngeta makatindia. We, mbona wanifuatafuata, shetani, mbona wanifuatafuata we? Safari kukuruka kara kusisya na itina noiwe kathũkyae. Twambe ũlelya maembe maku, Yesũ atongosye. Nũndũ nowe mũsumbĩ wa asumbĩ, Yesũ atongosye. Aha. So, niliona vituko, lakini God alicome through. Na nashukuru Mungu. 'Cause nilikuja tena nikamwambia, "Teketeza, vĩvya na mwaki, teketeza. Holy, holy fire, teketeza. Vĩvya na mwaki, teketeza." Na oka avĩvya kĩla kĩndũ kyonthe. Kenda twoka mbesani. Mbesa isioka. Twoka mbesani. Mbesa. But, siengela. The song, when niliimba song ya Mbesa Mavuti, I was referring to the future me. Nũndũ nĩneeyonie nĩngwĩtha nĩ billionaire in the future. The future me, I'll be a millionaire, billionaire. Na yu nainĩte the future me. When I'll be that in future. Whereby in this current situation, yu vaa twĩ, ve ala mavikĩte level isu nye ngwĩthwa nĩ in future. So, ũndũ nonete mayĩkala, nĩkũlya Ngai ndikesethwa nĩlye ata. Nĩlye when I'll be a billionaire or a millionaire, ĩla ngwĩseva mbesa mbingĩ. Elewa. So, I was trying to do a thing which will remind me. Ĩany'a mbesa mavuti nĩ ũkũvũa na ngakũĩtĩthya. The ũla wakwa o ĩtina embĩa, "Aiwe!" To the future millionaire who will be me. Get? "Aiwe!" Ati mbesa mavuti nye nĩ ũkũvũa na ngakũĩtĩthya. "Aiwe!" Nĩany'a nguma kĩtũngũũ ngetya ũngavana mbĩta kũĩkya. Ati nguma kĩtũngũũ ngetya ũngavana mbĩta kũĩkya. You can be so yule o you present you, ũtanamba ũkwata kaindo nesa. Embĩa, "Mapepe, pesa kidogo mapepe." Ati mapepe. Punguza mapepe. I was communicating in my writing, ilikuwa ni Kenny Bizo wa sai, communicating to the future Kenny Bizo. Pale ambapo nilikuwa nataka bado iende the community, 'cause you have seen such people. Mtu ako na pesa yake, ako na mali yake, but anaitumia kugandamiza wale wako chini yake, which is not good. Ambapo niliona ni kitu ambacho siwezi taka mimi personally the future mi akuwe nayo. Niweza taka at least ni remain, nikuwe humble, 'cause kuna kitu, "Mbona mũiũmanyai, mbona mũiũmanyai, endwae, ve andũ mai nasyo, ĩndĩ ũmũnthĩ tivo mai, tivo mai. Mbesa mayo nasyo, ĩndĩ ũmũnthĩ tivo mai, tivo mai. Nguma mayo nasyo, ĩndĩ ũmũnthĩ." Kĩsonge makũla kwekũlya andũ asu maendie va. Mũthanga ũũ ũmelete ngũmbaũ mbingĩ. Kweli. Ũkwatya? So I just wanted to remind the me in future, like the way I should stay with people and the current people who have money, the way they can live with the current people wenye bado hawajafikia hiyo level ya kukuwa na pesa. That was the thing. Ũmũnthĩ twĩna mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo Mũkamba International. International, yep. Nathi vaya katika mashabiki maitũ, nĩngwona mũndũ ũkwĩtwa Winky, Winnie Winky Pinkies, yes, yeah, I'm watching live. Catherine Mwema, tumekuona. Eva Praise, yani, Eva Praise, ndabanduke hapo. Anytime. Twĩ katika show, etha e locked in kabisa. Ndiye wĩkũlya. Mũndũ twasoma nake, no, no. Ve ũmwe. Steven Tio. I love this man's music. Nakumbuka nikiwa form 3, akijoin form 1 Kaloleni Boys as a young boy. Nobody could see the talent in him, but today he's a hit. His music is up. Asante sana. Kilo, Kilo alikuwa prefect, eh? There is another guy anaitwa Riley Jones, Riley Jones na Charity K Queen, wote tuko nao pamoja kabisa. Okay. Asante sana. Tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo. Yep. No, Ken Bizo. Ve shabiki ũnethiwe vano aitũkũlya atĩ, tũkũlilye Ken Bizo kana mũthenya ũmwe akoma cell. Kana akwatwa. Ũsu nĩ mũndũ ũmbĩsĩ. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ Ken Bizo. Aya kũlya kana nakwatwa. Ĩ, wakwatwa. Yani ushailala ndani. Yani wakwatwa. Please, neka kwĩkali nesa nũndũ ndikwenda. Yani wakwatwa. Yeah, okay, well, misunderstandings kibao. Pana va, yani syĩndũ ndenda elesya mũno, but nĩwĩthĩa nao na makai asu methaa na nini, na mekĩte ma uniform, angĩ matekĩte. Yeah. Malo kadhaa, malo kadhaa, me ovo. Na nĩ o mũndũ ũme. Na ningĩ nĩ o mũndũ. Ĩ, ndio mũndũ. Ũyo mũndũ. So, me ovo, o mara kadhaa vailio na vana vae. But kwa nguvu zake Kristo tunashinda. Yeah. Maybe. Nĩ ngewa ndenda ũmĩneenea. Ndũmĩneenea, ndũmĩneenea. Iwĩsĩ. Wĩsĩ, ve syĩndũ nĩw'aa ikwĩtwa mistaken identity. Kwĩna ingĩ syĩtawa sijui, Mistaken identity. Wakati alilia. Isu wathi nĩsyo masati. And I think nĩ ĩvinda ya masati. Nĩ ĩvinda ya masati. I guess, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ĩvinda yu wainĩ ya Satani. Yu bado yu. Ũkwasya yu Satani wangu ya masati. Both are the same. Hiyo ni time same sasa. Sasa hizo ndo vitu zilikuwa still. Nĩ ĩvinda ya masati. I think that was part of the inspiration in my music. Mashabiki maitũ, ũla ũnatũkũlĩtye kana mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo akwatwa, lakini syĩndũ isu nĩzo iwa mũtavya. Nĩzo tuma mũndũ avatwa pisa. Nĩwamũtavya kana we wakomie nthĩnĩ. Wakomie nthĩnĩ kana wakwatiwe. Anyway, tũikwenda ũmanya makũlyo maingĩ. Yani, tũikwenda ũlika in details, eh? Lakini ndiavingwa seli nthũku. Ndiavingwa seli. Lakini nakwa nalikile seli nĩw'a ata inya mũthũku vyũ. Vala neethĩie yu makai asu mai. Nevingĩtwe base, seli yĩtawa Ethiopia. New'a avu ĩvo vatwawa ala athũku vyũ. Ala athũku vyũ. Ĩndĩ nalikile u, ka experience no kesa nibamba nakumbuka. Ũndũ nakumbukie ũndũ yu nye nethwaa nile yu. Na bring ye now the Wambua, the guy, the crookness I had in high school, eh? Nalikile u navikie. Ĩla neewie, nũndũ neewie ũndũ measu maneenie mendi kya vau. Namanya nĩ sawa. Yu vu nĩvo vaĩ na ala abae. Navikie u mwana nakũnanga. Pa, pa. Mumelala kwa nini? Like, navikie nĩ mũthũku. Nakĩtona kĩla mũndũ wamũka. Na mimi nataka kukaa. Like, nilikaa tu mimi nikaa nimekuwa huko. Ve shabiki ũkwasya, ndeũkũkwatya nesa, esya, ka mic, ka mic, ke vaasa. Ita ke vaasa. Ve mũndũ ũkwĩtwa Anna Ndanu, esya nyololo ya ngitĩ. Ĩ, kana lolo ya ngitĩ no. Ũsu akwatisye o kau. Wĩsĩ kĩla mũndũ, mashabiki maitũ, kĩla mũndũ aumaa vo na kĩndũ. So, mũndũ ũkwĩtwa Anna Ndanu. Asya kana lolo ya ngitĩ, Anna Ndanu ito ũla wakwa, mbakwetela, we, wĩsĩ wakwa eta ũu. Anna Ndanu. Wĩsĩ wakwa no tawita ũu. Anyway, etha nowe, aketheke mũno, ekũya mũsyĩ. Yeah. Aende no sũvĩa. Aende no sũvĩa. Lakini etha nĩ ũngĩ wene aketheke o ku kwake. Ũngĩ wene, aketheke o ku kwake. Twĩ vamwe kabisa. Ve mũndũ kwĩtwa Boniface K. Boniface K yasya mwĩ poa. Asante. Na mũitinĩa vyũ nĩ vaa Industrial. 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 Ndyakoma industrial. Ũmwana ũsu aweta industrial, nĩtwakwenda ũvanga kwani. Nĩtwakwete, lakini ndya industrial. Mũndũ kwĩtwa Ken Bizo. Relationship yaku na aini anu angĩ Mũkambanĩ nĩ ĩva? Nũndũ, by the way, nĩtwonete ũkũ associate na aini ma gospel. Na ma band. Na ma band, itũkwonete, othe. Itũkwonete mwĩna Maima, yeah, mwĩna Bisengo. Those are my good friends. Okay, well, there is something we call character. Na wamanya your character, nĩwendaa kwĩkalania na andũ, wĩmanya character ya ũngĩ na ya ũngĩ na ya ũngĩ. Or the same nakwĩa, I have very many friends who drinks, wenye ulewa. Na huwezi jua, huyu mtu analewanga kwa nini? Like, you just don't know, unajua? Na kenye ilifanya mi nitoke, hata nikimwambia aje, ni polepole tu, ye mwenyewe ata make his decision. But ni character. What's your character? What makes Robert? Una get? 'Cause Maima is a good friend of mine. You get? Katombi is a good friend of mine. Bisengo is a good friend of mine. Go to Wilberforce is a good friend of mine. Come to, like, Masi Masika is a good friend. Umpata? Nũndũ nĩkalanasya amo. And one thing, kĩla nye nĩthwaa nĩsĩ, and you saw I brought six Kamba artists. That was the very first collabo kufanywa na wasanii wengi in oneness. Ukambani. Yeah, I did a collabo nikafanya na John K, Mbuvi, Evangelist. Faith Mulei, tulikuwa wasanii sita. Na tukapiga one song, ilikuwa inaitwa Nimeuvita. The shortest people hawakuwa wana expect. Wakamba sita, watoe aje wimbo ya 3 minutes? How? They expect, unajua kama Mkamba mmoja anapiganga wimbo ya 7 minutes. 7 minutes. So walikuwa zile za Mtukwa na nie ethĩtwa yumia 12. Kativui. Kativui, tafadhali, tupunguzie, tupunguzie. So you see, but I tried at least na tukapiga moja, mbili, tatu, at least itoshe standards, eh? Ikagonga 3 minutes, ambapo unaweza isikiza yote full na usikie umebarikiwa. Pata. Big up to those guys, at least wali come through, tukafanya kazi safi, na ina nini. Video, by the way, tutakuwa tunaifanya very soon. Very soon, yeah, eh? Nimeuvita, yeah. So, ĩtegemea na, nye nĩ mambĩsi, nye nĩkalaa ata. No, mi no manya nye nĩkalaa ata. Haitakuwa ngumu sana ti kucomplicate things. Ni hivyo tu, mi nijue, okay, Robert endete ata, like, ekalaa ata. Character yake nĩ thĩva. Wa mi no manya, no. Wa makũlya Ken Bizo, kala kazee kakũna ũla wathi wa international. Yo Mũkamba international, nĩwĩsĩ umie kũndũ na kũkũ. Una, yani, nĩ kala kazee, oh, they want to. Ona ũkakũna simũ siana ata, Ken Bizo, but Na andũ, iwĩsĩ mafansi, mafansi majaji ya mũndũ. Very. Nũndũ yu, Ken Bizo tũmwĩsĩ ta mwini wa mbathi sya gospel. Yeah. Alafu tũkwambĩĩa ũmwona ailikanga, ailikalikana na andũ angĩ ma benga. Twambĩĩa ũkũ mistake. Twambĩĩa ũndũ Ken Bizo kwenda ũkĩlanĩlya mũkĩlo. Itu, wĩsĩ tũnonie aini kwĩthĩa twambĩĩte na veva. Na the way I told you, that's why inakuwa ngumu. The moment I need to do a love song, inakuwa, unajua you can't go explaining to each and everyone. But inakuwa ni ngumu kidogo, ambapo unakuwa umesha limit. Okay, in Bible, mtumishi wa Mungu Solomon, he wrote a whole book, Song of Solomon, talking about love. Understand? And God himself was love. So, mimi inategemea wale, yule, inafikanga mahali unakuwa, wakati umepoteza the real you, wakati umejipoteza, ndo unapataga umeanza kukuwa controlled by the other world. Lakini wakati umeshajua the real you, hata ufanye your love song aje, I think utakuwa tu na maintain, unajua who are you. The moment umekeep the inner you, the inner Bizo, mwenye aliitwa pale hivi, hapo hapo, huko ushago, akakuja akakuwa anapiga hivi. Na there is one thing nasemanga, kuna contract ambayo niliandika na God, na haiwezi fika mwisho, hainanga mwisho hiyo. I said I will, and I will serve him forever. Una get? So nikiwa na hiyo na najua hiyo, hakuna mahali itanini. Mafans, and that's why anaitangwa mafans. They are there to provoke us. Wanaworkingi kama opposition in government. Yeah, they work as opposition in government. Utapata, well, unaona wewe unafanya vitu zako poa, but kuna wale macho wako na macho zingine tofauti sana. Wanaona, "Hapana, no, no, no." Wengi hapo, kuna wale wananitusingi vibaya sana. But now, okay, utanitusi alafu, it's my life. Nani wasumugia? Sasa nitamjibu nimwambie, but kuna wale wanakuja sana tu nawaambia pia mi najua tu matusi pia. Kuna saa zingine inafika mahali nasikia hata kupiga mtu. 'Cause now, okay, well. But nasema, well, we tu sawa, sema kenye tu utasema, but I know me. Kitu inanishtuanga sana, mostly sana, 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 ni nipate leo sina God. Napata. Nipate ni kama sitambui God. Hiyo kitu inaweza nishtua sana. The other ni familia. Like, how are we? Are we okay? Tuko fit? Okay, poa, poa. Wacha nitumikie God. Wenye ambao, unajua siwezi tumwa hapa, hata ndo maana unapatanga wadi tofauti. Nĩmo mawaĩte ukimwi, nĩmo mawaĩte malenu, nĩmo mawaĩte kuumwa nĩ chongo. Onthe metwawa vandũ vamwe. So maybe the kind of people wenye nimetumwa kushughulikia hawayuko kwa wadi yangu. Maybe huyu mtu amejikuja, amejipata. Aya, ndo maana anaona different things. Anasema, "Kani kaite ka? Kani kaite? Tio nikonie na, tio nikonie kaika, tio nikonie." Like, maybe huyo si wa wadi yangu. Kuna wale wako kwa hii wadi yangu yenye nashughulikia. Nao ndo God amenituma nishughulikie. Unapata? So, utofauti unakujanga pale. Okay, watanijudge. But at the end of the day, utapata, kwani wale watu wamekuwa wakiamka kwa kitanda wanaamshwa na nini? Na ni through music. Simu inatoka nje, unasikia, "Yes, kumekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Your song, we did this and this and this and this." Na vitu zimehappen. God anadu, ana work out through songs. Ana work out vitu tofauti sana. Si kulingana na vile sisi wanadamu tunafikiria. Unapata? So, and that's why me, huwa hazinipigi sana. Nilipigwa time ya Ngai wakwa, naambiwa mi ndo nataka kusacrifice my dad. Time alipigwa stroke. So naambiwa, "Ii, keli kani la kasolo. Ii, nini, nini. Ii, na yu, ithe akenda kwenda muthemba." Mpaka ikafika point, my dad is like, anataka kubuy that idea. I had to go nikae kwa OC for like a month, 2 months na dad. Nikimsomea word, nikimwambia, "Iko hivi na hivi na hivi na hivi." "Dad, wewe unajua ni wapi nimetoka, nimekuwa na nini na nini." Mpaka ndo wani understand. Na stories zinatoka hadi kwa watu fulani wa familia, zinatoka kwa maneighbors, kunatoka kwa wale watu wenye ulikuwa una believe kabisa in them. Ulikuwa unaambia, "Yeah, hao ndo watu wangu wa kabisa." So, kama watu wa familia na watu ambao ulikuwa unaita wako wanaongea vitu kama zile, na hiyo kitu haikunipiga ikaniangusha, mbona sahii sasa mtu anakuja hapa kuniambia ati ameniona nimepiga picha na Maimai nisumbue? And I know what I'm doing. So, ni vile umeitake. When you know your character and what you are doing, you do your thing. Yeah. Daniel Masila, Daniel Masila nĩtwakwona, wĩasya wende no to watch kuma Kilifi County. Yep, asante sana, Dan. Kilifi County, ĩ kũndũ kwĩtawa Malindi. Diana Alfred asya, you guys doing a good job. Asante sana. Good job. Asante sana. Ve shabiki waitũ vano kwasya, lilikania Ken Bizo. Ithe Kĩkamba, ikyo lugha itũ. Ken Bizo nĩ mũtavisi namwĩa. Kona nena Kiswahili sana? Ken Bizo nĩ mũtavisi namwĩa. Kĩkamba chake nĩ ndi broiler. Ja, ji? Nye ndi broiler, ndi GMO nye. Nĩkĩneenaa kyonthe Kĩkamba. So, mashabiki maitũ, tuende na mũndũ Ken Mbizo, yeah, Mũkamba Internationally. International. Nĩ mũtavisie, by the way, mũkĩna mũyenda kũkũna biashara naitũ, ku advertise. Maybe vena ka story ũkwenda share. Tafadhali. No ũtũ reach katika namba ĩsu katika screen, namba ĩsu ya 0729521275. Ĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ onesa. So, mashabiki maitũ, tafadhali no mwĩthĩ mũitũatĩĩa kũrĩa katika social media accounts. Mwathi katika YouTube, twĩtawa Ekai Tũneene, katika Instagram, katika Twitter, twĩtawa Ekai Tũneene. No mwĩthĩ mwĩatĩĩa mũndũ ũkwĩtwa Ken Mbizo. Mwathi katika YouTube na katika social media accounts, etawa Ken Mbizo, enda senzia. Yeah. Mwathi kũya no mwĩthĩ mũimbatĩĩa, nyie nĩtawa Robert Moi. Kĩla vandũ, by the way, mwathi vau nĩ tũkwĩtha tũineenania nesa. Kabisa. Mashabiki maitũ, by the way, nĩtũmwona, tuende nomwona pio, yani mwĩ locked in kabisa. Nĩnaona pastor fulani vaa, mwana wako ni bamba sana, anaitwa Stampede Kibali. Goteka sana mtumishi, asante sana, asante sana, goteka sana, sana, oh, yes, sana. Yeah. So, mashabiki maitũ, tuende no minũkĩlĩlya na mũndũ ũkwĩtwa Ken Mbizo, Mũkamba International. International. Yeah, yeah. No, Ken Mbizo. Yep. Mashabiki makwenda collab na Zipporah Eric. Onye. Ekũlya, no meko. Menda tũtelemya ũ. By the way, Zipporah anokie vano atwine awathi ũkwĩtwa Hame Mavisa. Atelemya. Menda tũtelemya. Mwĩtelemya andũ, mwĩtelemya Satani. This time round, mwĩtelemya Satani. Zipporah, she's my good person. Ni best yangu. During her birthday. Ulikuwa birthday, hukukuwa birthday yake? Birthday nakwamie kũndũ, nayo lelũnĩ. Yeah, she's a pretty lady, madam mwenye anajikakamua Engone sana. Netiwa? Anajikakamua sana. Na Zipporah no twĩsa kũna kĩndũ. Tukeze, no pole pole. Yu inakwa yu ni ikikuja tu tutaipiga. Unageta? Tutaipiga. 'Cause I'm thinking of, nafikiria kumweka kwa album yangu. 'Cause I'm working out on an album and EP at the same time. Oh. Yeah, but the EP itakuwa, it's a love song EP. Then the album itakuwa pale. Na kwa album itakuwa kubwa. We have international collabos so far, tumefanya mbili. Na za around, the biggest now guys wenye unasema sasa. Wenye nimesikia ukisema one, two, three, nini. Tutapiga shughuli kama album itakuwa tu nzuri. Na nitataka PPTV mtu come through, mazee. Ona Ekai Tũneene mu come through, tupige shughuli international. Inywe, nĩwĩsĩ inywe mwĩ avingũku metho, kũmbĩtanga. No ngwenda ũvingũka metho vaa na vaa, please, no nenda kũnanga kĩndũ ata. Nĩ Ken Mbizo, vaa ve mũndũ, ve boss yakwa, etawa DJ Lebs, ese DJ Lebs, ĩa Ken Mbizo aleo ngethia. Amanthe vala ũkwĩsĩla. Wĩsĩ, aende no tũkũlũta, easya tu, ĩa Ken Mbizo masaa make nĩmathela nũndũ nĩngwenda ũlika Uplift. Uplift. Lakini asyo mũkethia, otherwise, ũmanthe vala wĩsĩla. Ethĩa, ethĩa, ethĩa. Nimekugotea sana mazee, huyu ni jamaa amekuwa ananisupport sana. Lebs. Sana, sana, sana. Na big up sana, sana. Ũvoo waku, nake no nĩsĩ wa mu interview. Kĩkamba, Kĩkamba kĩla ngũtavasya. Kĩla kya broiler. Broiler vyũ. Ũndũ wĩsĩ Kĩkamba, Lebs. Okay, iwa kwe. Lebs ndesĩ Kĩkamba. Nyumĩte vathemi. Iwa vaya, iwa vaya, kangu. Ana ala maendie Mombasa. Na yu, ai, no ithi asu tũvĩtũkanĩte mwana ndada nĩw'o wene na Kĩswahili Kĩkamba vyũ. Na nũndũ nĩ vata mũno na kũengage na namwe. Ah, ũvoo watinda ata? Ambe, ah, waongelesha nani hiyo? Namwe, aye, nĩ kyaũ nengĩ, ĩndĩ, ndatĩka ĩyo, kĩtara kathi ka kũũngama. Twoswa na asikali. Twa vitambulisho. Nakũlya kĩlĩtu, "Kwani unaitwaje?" Sasa, "Naitwa Zuhura Mabeberu." Ipande syoswa tũnyaĩ. No, na Nzula wa Mathenge. Nakũlya naku Nzula. Nzula nĩyo ũmĩtw'ĩkĩthisye Zuhura. Nzula naku. Nethĩa kuwa mwĩta Mabeberu. Nĩ Mathenge surely. So, DJ Lebs tunaelewa. Haina shida. We Masterpiece. Maji mwana. Kioko, Bahati. Bahati. Isu Ikamba syenyu no moka kilasi tumuvundĩa njombola. By the way, we understand you. We understand you. So, lakini big up sana, thank you sana Uplift mazee, thanks for promoting me. Najua mnashangaa Keni ako wapi, lakini cheza chezeni hiyo mbesa mavuti. Mbesa mavuti. Ngimwetea kaindo kangi kasio. Yes, sir. Mashabiki maitũ, tuende na mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo. Yes. Na Ken Bizo, tũiminũkĩlĩlya tafadhali. Nendo thibaya katika, ũsisye mashabiki maku, maybe ũmatavye, Meũkwatya va, no kũmalilikania actually. Meũkwatya va katika magote, magote tũimyũkĩlĩlya. Banda Mamu, ninaũkethya sana. Joshua Makao, ninakuona. Nari the boy, nimekucheki. Joshua Makao, ĩngĩ ninakuona. Frenzy Mike, mwana ũsu etwa, ũsu nĩ cousin yakwa etwa Frenzy Mike. Q-Heart Safi, nimekucheki, etwa ata mwana, ende mbona yeye kuka. Professor, nimekucheki sana, Professor Junior. Aha, Arnold, nimekuona. Max PID, nimekuona.